Good morning. How many of you listened to me last year? ใครเคยฟังได้ยินบ้างยกมือ Nobody. Good. Why you say so? Because I'm repeating a lot of the things I said last year. Okay. How many of you are very confident of doing pain assessment? พวกคุณใครบ้างที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจในการ assess pain ยกมือ Nobody. You're not happy. Okay. Now, I think it's a very important aspect. Any assessment is very, very important. And because pain is one of the most common symptoms that our patients have, I think it becomes extremely important that we are able to assess pain properly. And my colleague, Dr. Agawalde, will talk about the management. So I will assess and she will manage. So that's what we will do. โอเคเรื่องอาการไม่สุขสบายของคนไข้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องประเมินให้ได้ แล้วเรื่องเพนเนี่ยสำคัญยิ่งด้วยกว่าอาการอื่นเพราะมันเจอบ่อยในคนไข้ระยะท้ายนะคะ The other thing I think about doing any assessment is from our side as doctors and nurses, we tend to see things from our own point of view. And it is important that when you do assessment in palliative care, you are able to see things from the patient's perspective. เวลาเราประเมินอาการคนไข้เนี่ยในฐานะแพทย์พยาบาลเนี่ยเราลืมตัวนะเราชอบมองอะไรในมุมมองเราอยู่เรื่อยแต่ใน Palliative Care จำเป็นอย่างยิ่งที่เราไม่ว่าการประเมินอาการอะไรยกเว้นมองมุมเราในฐานะแพทย์พยาบาลต้องมองมุมของคนไข้ด้วย So you can see me from your perspective, but can you see yourself from my perspective? โอเคคุณเห็นอาจารย์เอ็ดวินในสายตาคุณเห็นอาจารย์ you can see me in your perspective and what can you I take a picture of them and tomorrow I will show how you look from my perspective. โอเคอาจารย์บอกว่าคุณรู้ไหมว่าตัวคุณเป็นยังไงในมุมมองของอาจารย์ก็เหมือนกับตะกี้นี้ที่บอกว่าเรา assess อาการในมุมมองเราแต่เราไม่รู้ว่าคนไข้มองอาการนั้นในมุมมองของเขาอย่างไรเนี่ย So that's how. เอาละ Anyway, that's where I work, Hospice Malaysia. Some of you have come to my place for attachment, and I would welcome any of you to come over to see how we can work. What we do is community palliative care. อาจารย์ทำ Community Palliative Care นะคะอันนี้เป็นสถานที่ทำงานของอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนหากจะแวะไปเยี่ยมหรือจะไปอยู่ด้วยสักระยะเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย So we have a very busy unit. We see about 2,500 patients a year, about 600 patients at any time, and I have a team of 4 doctors and 18 nurses. โอเคเขางานยุ่งมากนะเขาต้องดูคนไข้ประมาณ 2,000 กว่าคนทั้งปีและในณโมเมนต์ใดๆ6 คนแล้วเขาก็มีหมอ How many doctors you have? 4. มี 4 หมอ How many nurse? 18 ค่ะ And we have vacancies. และเราก็ยังมีตำแหน่งว่าง Okay, this is very complicated and you may not be able to see all of it, but this is the morphine consumption that's been produced by the International Narcotics Control Board in 2011. อันนี้เป็นยุ่งยากมากดูข้างบนนั่นน่ะเห็นไหมคะมันเป็นมอร์ฟีนคอนซัมชันที่ทำโดยหน่วยงานชื่อ INCB ในปี 2011 So the highest is Austria at using 222 milligrams per capita, and Nigeria is 0.0032. So there's a huge difference between the top country and the bottom country. ประเทศที่ใช้มอร์ฟีนเยอะสุดคือออสเตรเลียตัวเลขก็200 กว่าประเทศที่ใช้น้อยที่สุดอยู่ลำดับที่152คือไนจีเรีย Australia is number 6. Austria sorry Australia is number 6. Austria is number 1. Yeah Austria นะคะอันที่1 Australia อยู่ number 6 Where is Thailand? Well. So Thailand is 0.8, Malaysia is 1.4. The Australians use a lot. Yep. So you will come across afterwards when we talk about pain management, you will find that they use many drugs.
So yeah Thailand is not bad. Malaysia is a little bit better, but you're better than many of the other countries around you. Vietnam, Laos, Myanmar are all using very, very low doses of morphine. ประเทศไทยก็ตัวเลขอยู่ที่0.8เราก็ดีกว่าเพื่อนๆเราที่อยู่ใกล้ๆเราหน่อยแล้วก็ palliative care จะบอกว่าทำ palliative care ดีหรือเปล่านี่เขาใช้ morphine consumption นะเป็น indicator It is the morphine consumption is one of the measurement that has been discussed in terms of World Health Care as a way of measuring how good health care or pain management is. อย่างที่บอกไปค่ะว่าการดูจำนวนมอร์ฟีนที่ใช้เป็นอินดิเคเตอร์เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งในการบอกว่ามีการให้บริการทาง palliative care ดีมากน้อยแค่ไหน I think pain is a very horrible symptom. It is unpleasant, but it has two major components. It has a physical component and it has a psychological or emotional component. เพนเนี่ยเป็นความปวดเป็นอะไรที่แย่ที่สุดสำหรับคนที่ปวดเนาะเขาประกอบด้วย2ส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ physical อันนึงก็คือเกี่ยวกับ emotional ค่ะ And many people, many patients feel that that people who do not feel pain doesn't think that it is being felt. So sometimes when the patient goes to the doctor, unless they show that they're in pain, they scream and shout, the doctor may not believe them. ประโยคนี้นะเขาบอกว่าเวลาคนไข้เนี่ยที่ปวดเนี่ยนะแล้วเขาก็เพียงแต่ไปบอกหมอว่าปวดเนี่ยบางทีหมอก็จะไม่เชื่อนะคือเขาจะไม่เชื่อว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรอก seldom think that it is felt เพียงคนไข้จำนวนมากเวลาปวดไปหาหมอเลยต้องแบบครวญครางให้เห็นว่าฉันกำลังปวดอยู่จริงๆ So I may have a headache at the moment, but maybe you think, no, maybe not. อย่างอาจารย์เขาบอกขณะนี้ที่เขายืนพูดเขากำลังปวดศีรษะอยู่นะแต่คุณมองคุณไม่รู้หรอกว่าเขากำลังปวดศีรษะเพราะเขาไม่บอกถูกไหมคะ And this is a survey in America for among patients, and 1/3 of patients say that pain makes them feel isolated and believe that no one believes how much pain they are in. อันนี้เป็นการเซอร์เวย์ในอเมริกานะก็พบว่า1 ใน 3ของคนไข้ที่มีอาการปวดเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวเพราะไม่มีใครเชื่อเขาว่าเขากำลังปวดจริง It's important to try and understand how people feel pain, and you have got nerve endings in your body which when you have got a pain stimulus, it transfers the signals to your brain for you to recognize that this is painful. โดยทั่วไปแล้วอันนี้เราทราบอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราจะรู้สึกปวดเนี่ยก็คือจะต้องมีสิ่งเร้าอะไรสักอย่างที่จะมากระตุ้นตัวรับความเจ็บปวดของเราแล้วไอ้ความรู้สึกอันนั้นเนี่ยก็จะส่งไปที่สมองเพื่อตีความว่าอันนี้คือความปวด And through understanding how pain is manifested in your brain, you then are able to learn how your drugs can work to modify the pain signals. โอเคการศึกษาเพื่อที่จะหาคำตอบว่าเวลาเราถูกสิ่งเร้ากระตุ้นความปวดแล้วมันเกิดไปทำอะไรอยู่ในสมองเราจนทำให้เราตีความว่านี่เป็นความปวดเนี่ยเป็นความสำคัญมากเพราะจะเป็นต้นทางของการรู้ว่ายาไประงับความปวดได้อย่างไรเนี่ยนะคะ Most of us are dealing with patients with cancer, and I think it's important to look into the fact that in our patients, the pain may not just be due to cancer, it can be due to the treatment, and that these patients may also have other diseases that can give pain. ในคนไข้ palliative care เนี่ยเพนความปวดของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเกิดจากมะเร็งแต่ว่าสิ่งที่หมอและพยาบาลมักมองข้ามซึ่งต่อไปนี้เราจะไม่มองข้ามเนาะก็คือความปวดอาจจะเกิดจากการรักษาก็ได้หรืออาจจะเกิดจากความปวดซึ่งเขามีมาก่อนหน้านี้ก็ได้ And there are different ways of how we could classify pain. One is that pain is acute or is it chronic. The other one is whether it is nociceptive, which is it's through the organs of the body or the muscles and the bones, or it is due to affecting the nerves, neuropathic. The third way, which is I think is also important because we tend to use a lot of opioid drugs,
is that whether the pain will respond to opioid or not respond to opioid. โอเค การแบ่งชนิดเพนเนี่ยมีเกณฑ์หลายอย่างแล้วแต่เราจะเอามาใช้ เช่นเราอาจจะระยะเวลาเนี่ยก็ได้เป็นอันแรกเนาะว่ามันเป็น acute หรือเป็น chronic หรืออันที่สองคือมันเป็น nociceptive หรือเป็น neuropathic neuropathic หมายถึงเกิดขึ้นกับ nerve cell injury แต่ถ้าเป็น nociceptive ก็อาจจะเป็น tissue injury นะอีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งโดยส่วนตัวอาจารย์เขาคิดว่าสำคัญก็คือ opioid responsive ว่าตอบสนองต่อยาโอปิออยด์ดีมากน้อยแค่ไหนสาเหตุที่คิดว่าอันนี้สำคัญเป็นเพราะว่าเราใช้โอปิออยด์เยอะในการคุมความปวด Pain can be acute and it can be chronic, and the difference is that when you have acute pain, there is a lot of tissue damage, and the emotional and the thoughts that in your mind are a bit smaller. So when you have an acute event, for example, you sprain your leg, there is inflammation, there is swelling around that, so that there is a lot of tissue input. But with chronic pain, the immediate inflammation and the pathophysiology has died down, so there's not much effect on the tissue, but there's a lot of emotional overlay on that. So chronic pain behaves differently than acute pain. acute กับ chronic pain เนี่ยต่างกันคือถ้าเป็น acute pain เนี่ยจะมี tissue injury เนี่ยเยอะเช่นเราหกล้มเกิดแผลตรงนั้นเนี่ยโอสารพัดเกิดขึ้นใช่ไหม inflammation อะไรแบบนี้อะไรส่วนของอารมณ์ความคิดนึกแล้วก็อันเนี้ยจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยน้อยถ้าในวงกลมแล้วก็แบ่งเป็นพายชาร์ตแบบนี้นะแต่ในกรณีของ chronic pain เนี่ย tissue injury เนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่มีแล้ว inflammation ทุกอย่างสงบหมดแล้วแต่ยังมีความปวดนั้นอยู่ความปวดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากเรื่องของ emotion แล้วก็ความคิดนึกนะคะ And it affects how we manage the patient. So that's why sometimes the acute pain services tend to use drugs like Palliative, which may be useful for short-term pain relief. But for long-term chronic pain relief, Palliative is not useful at all. เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่าคนไข้เนี่ยเป็นอะไรในระหว่าง acute กับ chronic เพราะว่ายาที่เราจะใช้เนี่ยไม่เหมือนกันอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นเพทิดีเนี่ยก็อาจเขาเป็น short term effect ใช่ไหมซึ่งก็ใช้งาน acute pain ก็น่าจะดีแล้วไม่มีที่ให้ใช้ถ้าเป็น chronic Pain also the pain in the patient also has to exist in a whole variety of other issues. In the attitude of the patient, into what other elements of psychological distress the patient is in. How does this patient is allowed to exhibit his illness within the context of the family and the community? And what about the whole community environment as well? And this happens, for example, in things like there's not a question about the patient not knowing the disease. When you use morphine or opioid, people may think it is addictive or it causes all kinds of other side effects. Is the patient allowed to ask for help? So there's many other aspects apart from the pain itself that we need to consider. เวลาคนไข้ปวดเนี่ยยกเว้นต้นเหตุที่เกิดขึ้นในตัวเขาที่ทำให้เขาปวดแล้วเนี่ยอาการปวดของเขาเนี่ยอาจจะถูกกระทบหรือส่งผลมาทำให้มันมากขึ้นเนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องของ attitude หรือทัศนคติหรือความเชื่อโดยส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับโรคที่เขาเป็นและกำลังปวดอยู่อาจจะเกิดเรื่องของสภาวะจิตใจที่มี distress เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็การเจ็บป่วยของเขาส่งผลทำให้เขาไม่สามารถดำเนินชีวิตกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเขาที่มากน้อยสิ่งแวดล้อมสังคมที่เขาอยู่ด้วยมองเห็นโรคที่เขาเป็นแล้วทำให้เขาปวดเนี่ยเป็นอย่างไรหมดนี้เลยเนี่ยส่งผลต่อความปวดของเขานะคะ And I think many of this may be cultural in different communities. So it might be in your community, you will have your patients will only be allowed to behave in a way that is accepted by the family and the community when they have pain. อาจารย์เขาคิดว่าเรื่องการแสดงออกของคนไข้ว่ากำลังปวดเนี่ยขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมเช่นถ้าเป็นวัฒนธรรมบ้านเราซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไรตัวเองก็ไม่รู้นะคือถ้าคนไข้ทำพฤติกรรมแบบนี้ในขณะปวดเป็นสิ่งที่สังคมเรายอมรับได้
แต่ในสังคมเขาอาจจะยอมรับไม่ได้ก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม This is complicated, but it's also quite simple. This is a chart about total pain, which is introduced by Cicely Saunders, who was the founder of the modern palliative care movement. And essentially, this tries to say that pain comes from many, many sources. It comes from physical sources, it comes from social problems, it comes from psychological problems, and spiritual problems. So when you're going to think about pain, you need to be thinking beyond just the disease into so many other components. สไลด์นี้นะสร้างโดยคิดโดยคุณซอนเดอร์ซึ่งเป็นเธอเป็นผู้หญิงนะจะเป็นมารดาของ Palliative care ก็ได้คือใช้คำว่า total pain คือเวลาคนไข้มีความปวดเนี่ยสิ่งที่เขาปวดเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยมากจนทำให้เกิดเป็น total pain ที่เราในฐานะแพทย์กับพยาบาลเราอย่าไปมุ่งมองเห็นแค่ว่าอ๋อเขาปวดจากแผลอันเนื่องมาจากก้อนมะเร็งของเขาเนี่ยพุพองแตกออกมาจริงๆเขาอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเรื่องสภาพจิตใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ส่งผลทำให้เขายิ่งปวดหนักมากขึ้น Unfortunately, for the doctor that deals with the patient, they always think that pain is related to the disease. They think mainly about treating pain from a pharmacological point of view, and sometimes they feel that pain is inevitable because you have cancer, you will have pain. ในมุมมองของแพทย์นะซึ่งไม่ดีเลยมักจะมองว่าความปวดเนี่ยเกี่ยวข้องกันกับโรคที่คนนั้นเขาเป็นมันก็เลยเกิดบุลเลตที่3นะที่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะอันที่2เนี่ยก็คือว่าเขาจะรักษาอาการปวดของคนไข้เนี่ยโดยใช้ยาเท่านั้น This is a survey in Malaysia about 10 years ago now, and they surveyed doctors in one district hospital in Malaysia, and the surveys were quite interesting because 90% of the doctors thought that the patients were already well treated. Many of them had no idea of how to assess pain. They assessed the pain just by gut feeling, by instinct. They were aware of the World Health Organization pain ladder, but only 1/3 knew how to use the ladder correctly or regularly. อันนี้เป็นเซอร์เวย์ในมาเลเซีย10 ปีที่ผ่านมานะอาจารย์บอกน่าสนใจมากก็คือในหมอทั้งหมด68 คนนะพบว่า 19% ของคนไข้19% ของหมอเนี่ยคิดว่าคนไข้เนี่ยได้รับการดูแลเรื่องเพนอย่างเต็มที่แล้ว adequately treated นะหมอ 74-90% นะไม่รู้ว่า assessment tool ของ pain เนี่ยคืออะไรเราจะ assess pain โดยใช้เครื่องมืออะไร 79% เนี่ยใช้ความรู้สึกหรือคิดเอาเองนะว่าอ๋อมันต้องจัดการแบบนี้ gut feeling คือ instinct เนาะใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณของหมอ 91% เนี่ย91% aware of the WHO ladder. They know or they didn't know. They know. They know about the ladder. 70% were correct about the ladder, but only 39 use the ladder regularly. 91% ของหมอในการเซอร์เวย์นี้นะรู้จาก WHO ladder นะแต่มีเพียง 70% เนี่ยที่รู้อย่างถูกต้องแล้วก็มี1 ใน 3ที่ใช้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ 39% ใช้อย่างถูกต้องและใช้สม่ำเสมอ Furthermore, only 1/3 were not able to define what was the cause of pain. 1/3 used inappropriate pain treatment. Many doctors use morphine as the first choice, but they don't really know how to use it. Only 8%.